Podría sentir 2 veces lo mismo, pero nunca igual. Como decir que podría saltar al vacío sin miedo a sentir completa indiferencia. Como sobrellevar que podría deshacerme del cadáver de la niña azul que murió entre paredes verde, hospital, hastío, sala de espera, balazo en la sien, pérdida del sueño y aún así, escoger llevarla a cuestas, porque jamás podré renunciar a lo único que me queda de mi yo contigo. Podría mentir 2 veces diciendo la verdad, como callar que he roto 1000 cosas sin querer y que me he mirado las manos como si yo no tuviera la culpa. Como creer que cada movimiento de mi cuerpo es un paso a ciegas hacia adelante y no el espasmo de alguien que se está ahogando. Podría salir a la calle y buscarte entre tanta mirada perdida si no fuese yo todos los rostros que desconozco, ponerme delante de un espejo y llorar hasta desintegrarme, hasta dejar de lado esta maldita calle sin salida en la que me estoy dejando las manos arañando una pared que jamás podré derrumbar, porque yo misma la construí de la nada, del abismo, del no encontrarte. Como cuando me repetía 1000 veces que nunca volverías a cruzar la puerta, que nunca volverías a cruzar la puerta, que nunca volverías a cruzar la puerta, por la que se me olvidó entrar sonriendo desde el momento en el que te convertiste en ceniza y tuve que hacerte emprender un vuelo de no retorno en el que caí sin vuelta atrás. Podría sentir, mentir, jurar que jamás me arañé las venas con tal presión que en vez de sangrar vi crecer flores, que no pude llevarte a ningún sitio porque ni siquiera sé dónde estás. Y aún me miran decepcionados y me dicen: tú ya no eres la misma, como si hubiese aprendido a sobrevivir. Dime tú, si no hubieras muerto ante llevar lo que semeja a media eternidad diciendo que todo va bien cuando te has convertido en lo que quiebra detrás de todo eso, jamás nadie podrá llorar más que yo mi propia pérdida sabiendo que nos perdí a las dos. Y perdonadme, no busco comprensión, mi más sentido vuelve, aunque sean sueños, que yo no me canso de luchar, aunque pueda parecerte mentira. Gracias. Ok, ya me quedo yo con esto. Isabel Torres.